Yho, yazi mfethu, hayi andifuni ukuxoka, noko mna ndidikiwe ngokungabi namali. Kwaye nabantu apha ekuhlaleni bandithatha kancinci ngoba kaloku ndingumntu ongenamali. Eyi, hayi yiyeke, andazi noba ndingayinceda kanjani. Kodwa ke masike sihlale ethembeni ukuba nathi ngenye imini sohlonipheka. Heyi, sendihlale kakhulu ethembeni mna mfondini. Kwaye sendidikiwe mna ngoku loo ndizithembise ngento endingasoze ndayenza. Eyi, ithini ngoku iplani ntwana yam? Kangangokuba mna sendidikiwe, ndingawuthatha nokuba nguwuphi umsebenzi nje othi uvele. Owangu andikabi nayo, kodwa yona izawuziveza kungekudala. Yeah, I'm feeling funny, zingicabela i-beat. I don't cheat, nalo mntana snitch. Ngena e-stage, khala abantwana, bakhipha amafoni, bafuna ama-picture. Vele ndiyajim, bandibiza ngo-rank. Some nigga try to hold me down, but I'm never falling down. It's time to keep it up. Drip yaconsa, kusasa ndiyaspan. When you haters ezifuna ukundiloya, they forget I'm still I'm a lawyer. Vele ndiyaloba, vele ndiyaloba, vele ndiyaloba ngalo mculo. Vele ndiyaloba ngalo mculo, vele ndiyaloba ngalo mculo, vele ndiyaloba ngalo mculo. Hleli nezam, usha neganja, phethe abantwana, bheka la mntana, vele uyababa, ngena endaweni, hamba nezam, thula nomsindo, dala nibatshena, ngeke balunge, ngeke balenze, bandithatha ama-chance. Iyadika shem into yokuba wedwa kokwenu, kuba kaloku ngoku soloko kuthunywa mna. Hayi bo mfo, yonwabe nento othunywa kuwena edolophini. Xa ndikuxelele ngebe wathi mandilinde. Yho, cacile uba kudala usoloko uthunywa, uphunga sowonwabile ukuya etawuni. Ngoku bekube ngathi kusakade mna mandizoya etawuni. Yho, kumele uzohlala ekhaya ukuze udikeke idolophu. Eyona nto idikayo kule lali yile yokuba mna imoto iyi-one xa ikushiyile kumele inyuke. Suvuka lethi yalo mnam, enzeka ufumane imoto yalapha elalini. Ndivuke kangoko ke tana, qha ndafika seyigcwele. Yho, ndeva intliziyo incinci. Yho, ngxayisi mbhemu. Ike mandijike ndiyopheka. Mbhemu, usesungandifikisi nasezimotweni. Njengoba ndisitsho mhloba, sawuhlamba impahla yanawo imozulu yasehlotyeni. Nathi mani noba kunini wethu mayifuna unetha. Kaloku ndifuna zome ezi mpahla, nam kaloku ndiyazikhupha ngomso, ndifuna uke ndiyibone imali etawuni. Okay ke mntanam, akho ngxaki, sokuya sibonane. Olrayithi ke hlobo. Ke ngcono wena mani uyibona itawuni, ndagqibela woyibona mfana ndiwodi i-ID. Nakona apho umama mfethu ndamfosta afuna ndisatawuni. Hayi hlobo, bye-bye hlobo. Uhambe kakuhle. Khawutsho, xa uthi noba ngonjani umsebenzi ufuna undixela uba noba ngowokubulala wena ungawuthatha? Eyi, ntwana yam, usizi olutyiwe ekhaya, ndingawenza noba nguwuphi umsebenzi ngoku as long nje uzondizisela imali. Eyi, hayi intlupheko ingathi izokufundisa ukukhohlakala. Eyi, ntwana yam, uba loo nkohlakalo izondizisela imali, hayi mazikhale. Heyi, ndicinga uba sekulithuba ngoloba ukuveza ukukhohlakala kwakho. Eyi, kanjani ke ngoku ntwana yam? Uyambona laa mntana ahamba phaya? Ndimjongile kwaye uzithandile enjalo nje. Ke ngofuna uthi awuyicingi le nto ndiyicingayo. If yiyo nam le ndiyicingayo ntwana yam, mazikhale. Usiqhela wena uthetha uba ngokunxiba kakuhle kanje awunamali. Andinayo, bendisaya edolophini ndithunywe ngumakhulu. Uyazi ntoni? Masiyenze ibe lula le nto, saphe loo khadi. Yho, ndizofike ndithini ekhaya? Heyi, futseki wena, sinaxesha loo nto thina. Saphe loo khadi. Ithini iphini? 2020. Uze kulinge ukuthi kanti uyaxoka uzofa, uyeva? Ewe, ndinyanisile, yiyo iphini. Hayibo, ulilelani, ukutheni? Khona abantu ababini bathi likhadi lamakhulu. Yima ngoba yayazi pin. Ewe, ndibaxelele bathe bazondibula. Hayi, ndiyakuva mna kodwa ndingayikholwa yonke. Hayi, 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 akho mntu ongabanikwenza ezilalini apha. Hayi kwa mna ndifuna uyithemba ke le into. Kona ngubani ongavula bambi inkunzi ezilalini? Wena thetha inyani qha. Uyitheni walo mntu omdala? Ndinyanisile, ndibanjwe ngamajita ayi-2 inkunzi. Ziselapho, kungawakhomba umajita xa uwabona? Ewe, ndingawakhomba. Yho hayi, intsha ke le apha endaweni. Kodwa xa uthi ungawakhomba kuzomelwe uhambise iripoti emapoliseni. Ndizoqala ndigoduke kuqala. Hayi, khawukuye, asihambe ntwanam before athi sithi simbambe. Yho mnganam, uxolo mandivile ngento ekwehleleyo. Akho ngxaki, qha eyona nto indicaphukisayo yile yoba andikholwa ngumntu. Khululeka mna mntase, ndiyakukholwa, ndiyazi uba yenze inyani le nto. Okay, ndiyabonga mnganam ngokundikholwa. Kodwa kuzofuneka ndihambe kungade kuhle baphinde bandibambe inkunzi. Hayi okay Jo, mani uhambe kakuhle. Ya hayi ndoye ndiyive Thixo. Kazi uba la majita ayithathe phi imali. Eyona nto indicaphukisayo andisendele vidiyo esele utywala namanye amantombazana. Kumele ndenze uphando ngale nto. Kumele ntoni apha ntombazana ndini ethanda iindaba? Zakhohle kuphuma emgaqweni kaThixo ngoba yingxaki kuba wena uthetha wedwa. Wena utheni uzothetha wedwa? Ingaba uqala ukuchawukela? Athi ndingumntu ombi xa ndokubetha kuthiwe ndihlukumeza amantombazana. Ibe inguwe lo ndisukelayo. Hayi bo bhuti, yintoni ebethisayo apha because ndiyabuza mos nam. Ubuzelani, uthanda iindaba? Hayi kuba ndithanda iindaba, qha ndifuna uqonda uba ingaba uyaqhawukelwa na. Uzawutsho wenzeni ngaloo nto? Isista yam iphangela kwisibhedlela samageza, ndizazama ukukudibanisa nayo so that iza kunceda. Ntombazana, hamba apha before ndenze into endiza kuzisola ngayo. Khathi ndihambe apha ungakade uphume ngobugeza bakho apha kum, ngoba ngekubotshwa nokubotshwa kuba amaphambana akabotshwa. Ndiyabetha. Ngathi akuzuhamba kahle. Uhlala wam kule lali. Ya. Themba libolika ndibambe ngezandla uzondweza phimbala noba ndijonga ngaphezulu ndikwazi thongala mama bakuthi. Ndisatsho nangoku, uMapisa andimkhiphi kule nto yokuthiwa kubanjwa inkunzi edede. Tata, kutheni uzawuba nesiqinisekiso nje ngoba uyayazi nawe uMabhisi uba akayibambi. Khange ndithi ndinesiqinisekiso, qha ndithe andimkhuphi. Yinto efanayo nje leyo. Okay ke, khawutsho wena. Andinayo nenye iqualification yamapolisa, ngumbuzo wamapolisa lo ndibuzayo mna. Kodwa kona uyakuthi ndatsho, uMabhiza nguye onolwazi ngale nto. Oh, okay. Ndiyakuxelela ke Mbhemu, isimanga nje sento. Umjita waphi na oku? Khange ndifumane thuba lokumbuza izinto ezininzi, ndisuke ndamoyika kodwa yena ayinguye walapha elalini. Yho, kodwa nawe usazawufa kule nto yakho. Kunini ndakukhuza kule nto yokuthanda iindaba? Ibo, ungeke ungamameli nawe, ibivakala ishubile laa nto beyithetha. Bendizawubiza abantu mna Hlobo, enzele abantu abuze uba ngubani owaphi. Kungenzeka uba ulahlekile, uthi kanti kokwabo uyafunwa, uyakhangelwa, uqala ukugeza. Yilifa ke mnganam, asicingi ngakufanayo. Ewe kaloku, into ephambili kukuthanda iindaba. Akunjalo ke wena. Andikakuva nangoku mna. Uthi undithanda njani na uqala nokundibona Mbhemu? Hayi ndiyavuma xa siyaqala ukukubona, kodwa uthando lona kuvele kwangathi kudala ndakwazi, yingako ndikuthanda. Ayikho ke into enjalo, ndiyaqala ukuyiva ngawe. Okanye mandikunike ixesha ke uthi ukuyicinga le nto. Uze uthi xa sewucingile ze undiWhatsApp okanye undifowunele kule namba ndikunike yona. Oh, okay ke ndiyakuva. Uhambe kakuhle. Alright. I need another life right now. I'm like a blind knife right now. Bonakala ngathi wonwabile nje mnganam. Kwenzakalani? Ndidibene nomnye umfana mnganam, igama lakhe nguToo Much. Yho, ndimthandile shame nangona ndingamazi nje. Hayi bo ntombazana, umthanda njani umfana ongamaziyo? Hayi kwamna yile ndisakubuza yona. Yiza nazo ntombi siziindlela. Kodwa girl, uthe yakuthanda nje iindaba. Kwenzeka kanjani ngoku? Ayikokuthanda iindaba oku manene, kukufuna ukwazi. Xa ungafuni ukuziva vele uphakame uhambe. Ndithi laa mfana amazwi akhe avele andenza ndathi. Father God! Injalo ntombi. Kodwa nkosi yam, please, ayinguye lowo ophambanayo odukileyo kowabo. Hayi bo onwabile, ibizingcinga nje ezo. Unjani kanti wena? Too Much, ubonakala ungasihoyanga kamuva nje. Ingathi uyalibala uba silapha nje kungenxa yam. Ndandizandixele uba ndingahamba, nina nasifana But still, kungenxa yakho uba lapha kwethu. Xakekile mna mfethu, andinalo ixesha lokuhoyana namajita. Oh, lilonke awunalo ixesha lethu. Balisela ntoni ngoba ukuleva? Yho hayi, umntu uyatshintsha. Hlala hlala izosijikela kude kangaka namakhaya ethu. Hayi, andinilahlanga majita. Emva kwale investigation ndihlala ndihleli nani. Investigation yantoni leyo? Ayifuni wena ke loo nto. Oh, okay, sorry. Nithetha ngantoni na nina? Onwabile uthi udibene nomjita ebethetha into okungathi uqala ukuphambana. Ke ngoku nifuna ukuthi indoda yam owomjita? Hayi bo, seyindoda yakho no? Kufana noba seyiyo ngoba vele ndiza kumqoma. Yho hayi, ungade ube nebhongo legeza. Okungenzeka ukuba ayinguye lo wakho onwabile. Futhi lo wam, andijoni namageza mna. Yazi iyandicaphukisa le nto niyithethayo. Mngani, sinceda wena apha. Nindinceda ngokubiza umntu wam ngegeza. Asinaso isiqinisekiso uba nguye lo ebebonwe nguOnwabo. Yibani naso ke kuba ndiyanixelela ukuba ayinguye lowa. Kuzawufuneka umfowunele eze apha enzela uqonde uba nguye na. Bese niyamthatha ne? Andizuyenza ke loo nto. Futhi mandihambe ndingabe ndilibele nini ezi nto zinomona kuba zingathandi. Kodwa nawe kudala ndabe ndikukhuza. Andizuthula kaloku mna ndibhekele kusonakala.